Tere tulemast, kallid lõvid! Siin on teie septembrikuu teise poole ülevaade. No nii, kallid lõvid, sel kuul on teil võimalus oma kogutud teadmisi ja nii öelda elukogemusi, tähelepanekuid, kas siis töö või elualaselt kellegagi jagada, kellelegi olla nii öelda mentoriks või heaks nõuandjaks. Väga suure tõenäosusega mõnedele teist osutub see ka sissetulekuallika osaks. Ehk siis teie teadmisi on nüüd selle kuu teisel poolel kellelgi hädasti tarvis või siis töö juures osutute just teie valituks kas siis ametikõrgendust või siis ameti koha vahetusel parematel tingimustel lepingut saama ja sel kuul siis kui te ei ole veel siiani ennast ise upitanud ja käinud ehk näiteks palgalisa küsimas, siis praegu oleks selleks hea aeg ja tõenäoliselt te seda ka saate, mis teie niigi heal tasemel, nii-öelda ego heas mõttes upitab, on siis septembri teine pool on teile hästi positiivne nii-öelda tagasiside osas. Osaliselt võib see tagasisidega olla konstruktiivne kriitika, mis omakorda aitab teil siis edasi liikuda, paremaks saada nii-öelda. Ja kui nüüd juhtub nii, et teie ei juhtu olema see, kelle nõu vajatakse, siis teie teele sattub inimene, kes teile väga head nõu annab. Ja see omakorda aitab teil siis edasi liikuda. Ühtlasi kogu sellest kogemusest olgu see ükskõik, kas või nii lihtne nagu palga juurde küsimine või siis ülejäänu, millest ma rääkisin, annab teile sel kuul lõpus siis mingisuguse nii-öelda sisekaemuse või mõistmise mingi suurema asja kohta, mille nii-öelda olemus teile nüüd ilmsiks saab või mingi arusaamine tekib. Ehk siis selline väga meeldivalt kasulik mõistmiste edasliikumise ja arusaamise kuu teie jaoks. Ühtlasi ka, kui teie elus, olgu siis lähedaste või töökaaslaste hulgas juhtub olema mõni sõnnitäht kui just inimene, siis koostöö või siis nii-öelda pea kokkupanemine arutelu temaga võib olla teie jaoks väga suureks edasiviivaks jõuks karjääri alaselt või siis üleüldse sissetuleku suurendamise alalt. Et võimalik ka, et teie ellu tuleb selline inimene, kui teil teda juba olemas ei ole, aga tõenäoliselt ta figureerib praegu juba teie elus ja on mingil määral seal juba tükka aega olnud, kas siis on teil kokkupuude olnud temaga selle alaselt või mitte, siis suure tänasusega selle kuu lõpupoole teil see ka tekib. Et väga arendav kuu lõpp ja asjad liiguvad sinna poole, kuhu teil on plaanis ja tarvis ainult aeglaselt, aga kindlalt, ehk siis kiirustada ei ole mõtet, tark ei torma. Aitäh ja olge hoitud!